Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada biz soñki aktual haberlerni laf etecekmiz. Sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz ya da özüñizniñ mesajlarıñıznı ve yorumlarıñıznı YouTube yayınımızda yazmağa imkânıñız bar. Bizim rejissörlarımız daima ekranlarğa YouTube saifemizge abone oluñız çağıruvında buluna. O sebepten aqiqaten de abone olmağanlar, bizni seyir etip de abone olmağanlar qalğan olsa, lütfen abone oluñız ve bu bizge daa da fazla, demek, seyircilerni celp etmege yardımcı olacaqtır. O sebepten siz de bizim mucadelemizge, bizim informatsion cenkimizge bu şekilde isseñizni qoşa bilesiñiz. Sayğılı dostlar, biz ise afta devamında Qırımda yüz bergen aktual adiselerni laf etemiz, em Prime programmalarımız çerçivesinde, em de Zaman programmaları çerçivesinde ve bugün, demek, endi tünevin de aytılğanına köre, bugün artıq bazı tafsilâtlar belli oldı, qırımtatar siyasiy mabüsi ve qırımtatar vatandaşlıq jurnalisti Rustem bey Şeyhaliyevni Sibir apishanesine, yani koloniyasına keçirgenler. Bu aprel ayınıñ soñunda onı Krasnoyarsk apishanesinden Yeniseysk apishanesine keçirgenlerine dair haberler peyda oldı. Bu aqta o özüniñ mektübinde ömür arqadaşına bildirdi. Yani bizim añlağanımızğa köre, keçirilüvge dair haberlerimiz bir aydan soñra peyda ola. Neden sebep? Çünki mabüslerimiz başqa diger apishanege keçirilgenlerinden soñra mektüp yazalar ve bu mektüp biñlerce kilometrden soñra işte kelip, endi-endi bizge yetişe ve biz sadece bir ay soñra siyasiy mabüslerimizniñ bir apishaneden diger apishanege keçirilgenine dair haberlerni ögrenemiz ve sizden elimizden kelgence paylaşamız. Bundan evel diger vatandaşlıq jurnalisti Arif Memetov, Osman Arif Memetov yazğanına köre, 17, 18 mart künü Şeyhaliyevni ve diger daa bir çoq diger siyasiy mabüslerni Novoçerkassk apishanesinden keçirgenler. Ertesi kün olar endi Voronejde ediler, soñra Samarağa keçtiler, soñra ise Çelâbinskke ve bütün bu müddet devamında siyasiy mabüsler bağdan marum qalğan eken. Hatırlatamız ki, sayğılı arqadaşlar, Rustem Şeyhaliyevni işğal etilgen Qırımda 27 mart 2019 senesi ötkerilgen kütleviy tintüvler çerçivesinde tuttılar. Onı ve diger 25 qırımtatarını ve Qırım siyasiy mabüsini rus iqtidarını zapt etmekte ve sözde terrorizmde qabaatlap, olarğa ükümler çıqarıldı ve bu neticede, malüm olğanı üzre, siyasiy mabüsimiz Cemil Gafarov rus apishanesinde elâk oldı. Yani ruslarnıñ siyasiy mabüsimizni Cemil Gafarovnı öldürgenini bile aytmağa mümkün. Neden? Çünki saqatlığı olğan, bir çoq hastalıqları olğan siyasiy mabüslerge destek bermegen, mahsus tıbbiy destek bermegen rus quvetçileri bu şekilde bizim vatandaşlarımıznı apishanelerde öldüre, sayğılı dostlar. Aynı zamanda şunı qayd etmek kerek ki, işğal etilgen Qırımda repressiyalar çoqlaşa ve insanlarnı rus ordusını diskredite ve aqaretleme davası boyunca cinaiy davalar, memuriy davalar açılmağa devam ete ve bu sebepten Qırımda, körgenimizge köre, Rusiye daa az serbestlik sözü qalsın dep, ki bu davalar da serbestlik sözüne binaen açıla, sanki dersin serbestlik sözüni suistimal etkenleri içün, bu şekilde serbestlik sözüni, er angi bir fikir beyan etme imkânını ruslar sıñırlamağa, qapatmağa ve tamamen yoq etmege tırışalar. Yani işğal etilgen Qırımda böyle tamamen menligi olmağan, özgünligi olmağan, sadece işte bitki kibi yaşağan bir insanlarnı körmege istey, bir nüfusnı körmege istey Rusiye. Amma elbette ki, Qırımda qırımtatarlar olğance bu imkânsız, bunı da añlay ve bu sebepten qorqutuv siyasetine Rusiye devam ete, işte bir qaç kişini tutsam, digerleri artıq laf etmez, bir şey yazmaz mantıqınen ve bu şekilde ilerlemege devam eteler, amma. Ukraina Silâlı quvetleri de aynı zamanda özüniñ işlerini yapa ve malüm olğanı üzre Amerika Birleşken Devletlerinden kelgen destekke köz taşlaycaq olsaq, Rusiyeniñ ümütleri Qara deñizde battı, gemileri batqanı kibi, çünki olar Ukrainağa destekniñ berilecegini beklemey ediler ve atta ümüt ete ediler ki, Amerika ve ya başqa Avropa ülkeleri Ukrainağa destekni bermeycek ve atta sıñırlaycaq ve böylece Ukrainanı muzakerelerge itirmege tırışacaq, amma bu olmadı. Amerika Birleşken Devletleri ve bir çoq diger Avropa ülkeleri Ukrainağa destegini arttıracağını bildirdiler ve bu aqiqaten de güzel bir haber ve atta işğal etilgen Qırımğa ve tünevin Litvaniya Tış işleri naziriniñ degenine köre, Rusiyeniñ topraqlarına ücüm etme izini bile berildi. Yani izin derken, Batı silâhlarınıñ, ğarbiy ülkelerniñ silâhlarınıñ qullanıp, em Qırımğa, em de diger Rusiyeniñ bölgelerine, demek, ücüm etmege izin berilgen ve o sebepten Ukrainanıñ ögünde artıq iç bir sıñırlamalar yoqtır ve Ukraina istegeni şekilde Rusiyeniñ topraqlarına ve özüniñ işğal etilgen topraqlarına saldırılar ve ücümler kerçekleştire bile. Malüm olğanı üzre, bu silâhlarnıñ qullanuvını, ATACMS silâhlarınıñ qullanuvını biz on yedinci mart, aprel künü, bağışlañız, aprel künü işğal etilgen Qırımnıñ Canköy civarlarında körgen edik ve tünevin de alınğan haberlerge köre, şiddetli patlamalar em Sarabuz, em Saq, em Kezlev, em Tarhankut civarlarında eşitilgen ve körgenimizge köre, Ukraina Silâlı quvetleri Rusiyeniñ arbiy bazalarını, arbiy noqtalarını, strategik arbiy ava limanlarını bombalamağa ve ücüm etmege devam ete. Bu ne sebepten yapıla? Rusiyeni mantıqiy yollardan kesmek içün ve tezden Qırımnı ve Ukrainanıñ Cenübiy qıta taraflarını, vilâyetlerini, Zaporojye, Mıkolayiv, Zaporojye, Herson vilâyetleri ve Mıkolayiv işğal altında degil, çoq şükür, bularnı işğalden qurtarmaq içün yapa Ukraina Silâlı quvetleri ve ümüt etemiz ki, Qırım işğali, bütün Ukraina topraqlarınıñ işğali yaqın bir vaqıtta yekünlenir ve Ukraina özüniñ territorial bütünligine qavuşır ve bunıñ içün çeşitli saalarda, çeşitli seviyelerde çalışmalar alıp barıla. Bugün alınğan haberlerge köre, İsviçrede böyle barışıq bir sammiti ötkerilecek eken, on beşinci, on altıncı iyün künleri, anda bir çoq ülkelerniñ, devletlerniñ prezidentleri ve temsilcileri, büyük eyetleri kelecek eken ve bu sammitte Ukrainanıñ territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi içün muzakereler alıp barılması beklenile. Bu, Ukraina prezidenti ve İsviçre prezidentiniñ yapqan muzakerelerinden soñra alınğan bir qarar. O sebepten iyünde böyle bir sammitniñ olacağını bekleymiz ve ümüt etemiz ki, anda bu cenkniñ yekünlenmesine dair Ukrainanıñ menfaatına olğan bir qarar qabul etilir veya bir formula qabul etilir. Biz ise bu ve diger meselelerni Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyevnen laf etmege planlaştırdıq. O bize canlı bağda. Riza ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. İşte, Sammit aqqında aytıp keçtim, iyün ayında ötkerilecek sammit, barışıq sammiti. Siz ne tüşünesiñiz, bu aqta bir faydası olacaqmı ya da kene de er kes toplaşacaq, e, biz razı degilmiz, e, biz Ukrainanı destekleymiz dep kene dağılacaqlar? Cenk zamanı olsun, cenksiz olsun, ya da Er zaman bu politikler körüşmek kerekler, qonuşmaq kerekler, onsuz olmaz. Eger şi yana da bir kelecek bir sammitke toplaşıp, tüşünceleri farqlı bütün dünya ükümetlerinde bizlerge de böyle bir haberler kele, sanki bir Eki türlü böyle bağış neler bar olmaq mümkün dep, formaları. Bilmem ne içine kirer, amma bizim istegimiz belli. İstegimiz şia işğalcılarnı Ukrainadan, Qırımdan çıqıp boşatqaylar ve bizim halqımız, bütün ükümet. Raat-raat yaşamağa çaresi olmaz. Ebet, anda olacaqtır böyle teklifler, cenkni toqtatıp, soñ tüşünüv, soñ baqmaq, işğalcileri bu basıp alınğan topraqlarda vaqtınca turmaqmı, ya da bir parça topraqları Rusiyağa bermekmi? Er, er türlü fikirler bardır. Rusiye ebet öz bu basıp alğan topraqları artına saqlacaq ola ve oña keskin turacaq. Onıñ içün bu sammitke yaqın er kes tırışa bir areketler yapıp, cenk cenk yapıp, bir bir ataklar yapıp, özüniñ küçün bildirmege. Yazıq ki, bugün duyamız, Rusiyada bu Donetsk taraftan böyle basqınlar yapa. Çoq olmasa da, amma adım-adım ögge ketken kibi ola. Onı bir politik isap etti, eger de eger de o, meselâ, böyle adımnen Rusiye ögge ketecek olsa, onı Kiyevge barmaq içün aman-aman 15 biñ kün kerek, dep öyle isaplar da yapar. Onı aytacaq olam, olar pek ağır bu işler kete, pek ağır. Bizim Ukraina arbiy küçleri olarğa qarşılıq yapalar, tırışalar. Bir taraftan da bizge endi raketler kelip başladı. O raketlerni duyamız, nasıl yandırıp başladılar. Eh, ilk evelisi Qırımda gece bir buçuqlarda öyle bir atak oldı. Üç yerlerge anda patlap, andan haberler aldım. Telefon açtılar o gecesi. Ve anda bu Rusiyeniñ PVO turğan yerleri Donskoye, Qarasuvbazar rayonında Donskoy köyünde, köyü yanına böyle neler PVOlar bar eken. Bu yerge kelip bir beş-altı dane raket yandırdı. Aslında böyle bir yanğın köründü etrafında. Ondan duyam, yerge raketler barıp tüşken. Onıñ içün Yani Qarasuvbazar tarafları bu Qırımnıñ ortası dep aytmağa mümkün. Çünki bundan evel şimaliy taraflarğa Ukrainanıñ roketleri yetişe, yetişe edi, bu uzun menzilli roketler. Amma eger ki artıq Qarasuvbazar rayonına tüşken olsa, demek ki, aqiqaten de bizim elimizde daa çoq kilometr uça bilecek roketler mevcut. Yani bu bunıñ köstergiçi ola, degilmi? Evet, evet. Ondan biz duyamız, raketlerimiz ket-kete uçqan uçacağı uzaqlaşa, ket-kete işte bu Rusiyeniñ bazaların, neft bazaların, NPZ, bu benzin çıqarğan zavodların yandırmağa çareleri olacaq. Mına, meselâ, o keçken geceler üç yerde nede Qırımda yandırdılar. Soñundan bugün de malümatlar keldiler, raketlernen bu Rusiyeniñ topraqlarına bu demir yol bağlı qoşuluş qoşulma stantsiyaları bar. O yerden bu demir yollar bir yerge qoşulıp, soñ keteler çetlerge. Bu uzel deyler, uzel связи. Ana o yerge de bu raketlerimiz yandırıp, ki men duyuşıma köre, demir yolğa, olarnıñ demir yollarına, olarnıñ bu köpürlerge, stantsiyalarına ucumlar başlaycaqtır. Mına bir programma pek yahşı ketip başladı. Bu benzin, neft çıqarğan zavodlarnı yandıralar. Ekinci programması, meselâ, Rusiyeniñ PVO ustanovkaların yandıralar. Şimdi bu demir yol bir programması ğaliba alındı. Demir yollarınıñ stantsiyalarını da yandırıp başlasalar, bu ruslarnıñ logistikası bozulacaqtır ve olarnıñ ucumları bu Donetsk taraflarda toqtalacaq. O, ebet, öyle areketler yapılıp da, raketlerimiz yetişken qadar olsa, ruslarnıñ başları ağıracaq ve o sammitke yaqın olarğa da, olarnıñ da bu qadar pek ağızı açılmacaqtır. Çünki bizim taraftan, Ukraina taraftan da böyle ücüm yapqanları kösterilecek. Ümüt etemiz, şey, raketler kelip başladı, aktiv kelip başlağanını duyamız. Ondan başqa bazı bir arbiy analitikler aytalar, beşinci mayıstan soñ mutlaqa bir qaç dane uçaqlar, F 16 uçaqları kelecektir Ukrainağa. Ana, olar da mında kelseler, cenkniñ bir deñişmeleri olmaq mümkün ve bu sammitte, sammit kere bu F 16lar kelse, daa bir küçlü raket ucumları yapılsa Rusiyege qarşı, dünya duysa, Ukraina tiz çökmeyip, Rusiyege qarşılıq yapıp, ögge ketecegini azırlığın kösterse, o zaman sammitte bir güzel qararlar almaq alınmaq mümkün. Ve rus tarafdarları, Rusiye tarafdarları de yımşaqça olurlar ve razılıq bildirmege azır olurlar dep, böyle tüşünceler kele aqlıma. İnşallah, öyle de olacaqtır. Yani, diger taraftan, mına şimdi Ukrainanıñ bu saldırılarına baqacaq olsaq, men, bilesiz, sanki dersiñ, menim közüme böyle körüne, keliñiz bunı laf eteyik biraz. Misal olaraq, şimdi körgenimizge köre, Ukraina Silâlı quvetleriniñ ücümleri hususan Rusiyeniñ PVO, yani ava mudafaa quvetlerine ve sistemlerine binaen yapıla, e, em Canköy civarlarında, em Aqyar civarlarında, Sarabuz taraflarında, Tarhankut taraflarında, çünki anda çoq yerleşe, em aynı zamanda bu fırlatıcı sistemlerge de saldırılar yapıla. Ve, misal olaraq, Rusiyeniñ bu Telegram kanalları degenine köre, sanki dersiñ Ukraina Silâlı quvetleri, demek, Rusiyeniñ Qırımdaki bu ava savunma sistemlerini em ğarbiy, em cenübiy, em de şarqiy taraftan mıtlaqa, işte, Putinniñ inauguratsiyasına qadar zayıflaştırmağa istey, çünki bu inauguratsiya kününde bir sürpriz ola bilecek, bu Keriç köprüniñ yoq etilüvi. Yani başta bu savunma sistemleri yoq etile, Keriç köprüni yeterlice qorçalap olamasınlar dep ve böyle bir ediye, bir bahşış kibi berecekler dep aytalar Putinniñ inauguratsiyasına Ukraina Silâlı quvetleri böyle bir taktika olğanını bildireler. Mına siz buna nasıl baqasıñız? Ebet, onı bizim Genştabda mutlaqa onıñ inauguratsiyasına baqıp iş tutmaydırlar. Bizim taraftan, men bileyim, azırlıq olğanda o azırlıqnı qullanmağa tırışalar. Ebet, o azırlıq inauguratsiyağa yaqın olsa, yandıracaqsıñ. İnauguratsiyası da bozuldı. Mına, meselâ, birinci mayıs bayramları bozuldı. Ana, şimdi 9 mayıs bayramları da olar da yana da ne yapacaqlar? Yana da qasevette qalacaqlar. Evelki kibi böyle toplaşıp, delihaneden çıqqan adamlar kibi yürmeycekler. O da bir boyun bir iştir. Onıñ içün bu olarnıñ bayramları aselet olmasa da, bağlana bizim Ukraina taraftan güzel ucumlar yapılğanı, güzel raketler uçqanları. Biz de elbette oña quvanamız. Olarnıñ bayramları bizim biraz aqılımızğa er kibi er zaman bir. Zeer kibi tama. Onıñ içün olarnıñ bayramlarına yaqınlaşıp ya inauguratsiyalarına bozacaq olıp raketler kelse, biz oña çoq quvanamız, halqımız da yürek ala. Soñ Rusiye halqı da o anda yürekleri tüşe, olar da başlaylar tüşünmege kelecegin. Bu politik taraftan, propaganda taraftan pek tesirli iş olacaq. Onıñ içün men belesem, azırlığımız olsa, yeterli qadar raketler olsa, mıtlaqa yandırmaq kerek inauguratsiyasına da bütün Rusiyanıñ bu pobedonosye, pobedobesiye degen sözleri bar. O sözlerden vazgeçkenler de tınıp oturğaylar. Yani, aqiqaten de bu saldırılarnı, ğaliba, çoqlaşacağı körüne. O sebepten biz de daima yayınlarımızda vatandaşlarımızğa muqayt olmağa ve elinden kelgence bu arbiy noqtalarnıñ bulunğanı yerlerden uzaqlaşmağa çağıramız, çünki aqiqaten de, dostlar, bu saldırılar çoqlaşacaq. Amma aynı zamanda, Riza ağa, bu saldırılar sebebinden bir çoq vatandaşlarımıznıñ Qırımdan çıqqanı ve yarımadanı terk etkenine dair de böyle raatsızlatıcı bazı haberler ala, farqlı ülkelerge ve ilâhre keteler. Aynı zamanda şimdi Rusiye Qırımda nevbetteki sözde seferberlikni ilân etti ve bu seferberlik çerçivesinde qırımtatarlarnı da orduğa almağa zornen, mecburiy şekilde almağa çağıra ve tırışa. Mına bu haberler sizni raatsızlatamı? Olarğa nasıl asıl da bir çözüm tapmağa, bir reaktsiya köstermege kerek? Ebet, çoq raatsızlanamız. Birincide, çoqusı Rusiye ordusına barğan adamlar başqa milletler, Qırımda yaşağan milletler, qırımtatar halqından, ukrainler olsun, olarnı armiyağa böyle mutlaqa mobilizatsiya degil, olarnıñ çoqusını kontraktnen ala. Onıñ içün bazı yaşlar aqılların toplamayıp, ana-baba sözüni diñlemeyip, tırışalar bu kontraktnen barıp para qazanmağa, ümüt eteler sağ-selâmet qalırıq dep, barayıq, bir-eki atışayıq da, bir sürü paranen keleyik da, maşna alayım, ev alayım, şey, böyle tüşünceler. Amma böyle aqılnen, böyle fikirnen yaşağan yaşlar, olar çoq yaşap olmaylar. Çünki mında tüşken adam, bu Ukraina toprağına kelgen, silâhnen kelgen adam mında da qalacaq silâhınen beraber. Mezarlıqsız qalacaq. Añlaysızmı, o raketler yandırğanda ne ölüsi tapılır, ne bir şey. Ondan da başqa bizim milletke mutlaqa tüşünmek kerek. Barıp bu Rusiye basqıncıların tarafından qoşulıp Ukraina devletine bizden bizni qorçalağan devlet, biz bizim devletimizge, özüniñ devletine qarşı cenk etken o ölüm böyük bir günah boynuna alsa ve bir zaman o şahit olmaz, bir zaman oña, men belesem, cennetke yol yoq. Öyle adamlar bizim din boyumızca cehennemge tek tüşmek mümkündir. Onıñ içün onıñ o tarafını da er zaman tüşünmek kerekli. Eger de bizim musulmanlarda evini biri basqın yapıp kelse, oña qarşı çıqsañ ve vefat olsañ, o zaman sen şahit şahit olasıñ ve cennetke saña yer azırdır. Ve millet de seni seve, Allah da seni seve. Onıñ içün bu tarafını er zaman tüşünmek kerek. Bazı basqıncılar, o kollaborantlar qoşulıp, çıqıp, televizionlarda böyle rolikler yapıp, Allah akbar dep, Allahnıñ adını qullanalar. Ya Amma olar kördiñizmi o onı? Bu, qadar. ya, Riza ağa, keliñiz aytayıq seyircilerimizge, demek, Eyvaz Umerov, e, onıñ aqqında aytasıñız. Apishaneden Evet, çıqıp, evet. şimdi orduğa ketti ve anda, işte, yoq, biz, bütün Rusiye milletleri bir halq olıp, özümizniñ Vatanımıznı qorçalamaq kerekmiz degen böyle açıqlamalar yapa da, yani men körem bunı farqlı, demek, anda gruplarda da paylaşıla, muzakere etile. Siz nasıl baqasız bu meselege asılda? Ne içün O yapı, adam asılda ne bütün içün oldı bu, ne içün ketti bu insan orduğa siziñ fikiriñizce? Mında aqiqaten de Rusiyeni sevip kettimi, zorladılarmı, yani siziñ fikiriñiz? O, onı böyle analiz yapıp laf etmege men vaqıt coymağa iç de istemeyim. Adam aqıllı, fikiri, ğaliba, yerine degildir. Onı tüşünsin, baqsınlar, onıñ ana-babaları, soyları bardır, olar tüşünip baqsınlar. Men aytıp keçtim, Allahnıñ adını qullanmaq mümkün, ne zaman özüñniñ eviñi qorçalaysıñ. Bizim qırımtatar evlerimizni ukrainler kelip atıp öldürmediler qorantalarımıznı. Bizim bizler bizlerge olar yol açtılar Vetanğa qaytıp yerleşmege ve tırışa ediler yıl yıldan bizge yardımlar etip mektepler açmağa ebet o qadarlıq istegen kibi olmasa da bizim halqımızğa qarşılıq yapmay ediler. O halqımız bilsek ket-kete birleşe edi. Onıñ içün cenk etseñ Ukraina ükümeti Qırımnı qorçalamaq içün cenkke çıqsañ, o zaman o sebap iş sayılırdır. O zaman ağzıñdan Allah akbar çıqsa, o seni Allah işitir ve özüne yaqınlaştırır. Ve onıñ içün er zaman ana-babalarğa böyle bir tüşünceler sındıracaq tüşünceler berecek olam. Tüşün baqıñ, balalarıñız kontraktqa bir zaman barmasınlar. Böyle mobilizatsiya yapacaq olsalar, Otkaz, barmasınlar da, ebet oları böyle ugolovnıy hapiske qapatmaq mümkünler, amma yana da ketirip olarnı böyle raketler tübüne taşlap öldürtmege çaresi, çareleri olmaz, o canını saqlar ve hapisten çıqqan soñ evge qaytsın. Evge de qaytqan soñ, onı halq, ana-baba qarşılap, quçaqlap evine aldı. Amma anda Ukrainağa kelip adam adam öldürip qazanacaq adam, adam öldürip qazanacaq adam öyle günah işke tüşken soñ, o, o bir zaman halq içine böyle sevgi körmez, duymaz ve tarih boyunca açsın kitaplar da, oqusınlar, nasıl öyle adamlarğa özüniñ halqı baqa da, nasıl o, ondan soñ bu sağ qalğan halq, satqan halqına qarşı çıqqan adamlar nasıl qıynalıp, ömür boyu böyle sağ qalğan soyları qıynalar ve o ağırlıq köreli. Onıñ içün yana da çağırtam, ana-babalar muqayt oluñ, balalarıñıznı bu işğalcılarnıñ qoluna bermeñiz. Amma kontraktnen ketken adamlar qorantalarına, bilmem, cemaat, cemaatnıñ bir Qararı çıqmaq kerek. Ya böyle siziñ, siziñ bilgileriñizge köre. Cemaat sırasından çıqarmaq kerek. Öyle adamlarnı cemaatlıqtan çıqarmaq kerek de. Ebet, açıqta çıqarmasıñ, amma yavaştan çıqarıp netip öyle añlatmaq kerek. Ya ne içün yavaştan, Riza ağa, ne içün yavaştan, yani bu cinayet de. Yavaştan, yavaştan degil, baqın, yavaştan degil, meselâ. Men aytıp olmam, çıq Lenin meydanına da başla qıçırmağa böyle laf etmek. O, ondan, bilmem, onıñ faydası olurmı, olmazmı, amma o, ağzını açqan adamnı şu ara alıp qapatır. Yoq, onı añlayım, o, o doğru, men başqa şey aqqında aytam. Köresiñiz, şimdi misal olaraq Qırımda daa 2014 senesinden evel özüniñ içtimaiy ağlarında mesaj yazğan insanlarnı bu Rusiyeniñ insanları, işte, cep oyuncı, oyuncaqları çaqalar, e, şimdi bu Stalin vaqtına qayttıq şimdi, biri-birini çaqma. Sanki dersiñ, bu anonim, gizli bir çaqma sebebinden kelip insannı tutalar, sanki dersiñ, o, tükkânda dostunen laf etkeni vaqıt, bilmeyim, Ukraina ordusını desteklegen, Rusiye ordusını aqaretlegen. Bu eşitken de, demek, prokuraturağa böyle bir ariza yazğan, işğalci prokuraturağa, olar da kelip memuriy davada ve şikâyette bulunalar ve insanlarnı tutalar. Yani menim degenim, eger ki, misal olaraq, böyle orduğa barıp soñra qaytqan veya kontrakt imzalağan insanlar olsa, bunıñ Ukrainada Qırım prokuraturasınıñ haberi olması kerek. Yani olarğa birisiniñ bunı aytması kerek ki, bu insanlarğa qarşı cinaiy dava açılsın ve Qırım işğalden qurtarılğanından soñra bu insanlar Ukraina qanunlarına köre, cinaiy davağa köre cezalarını çeksin. Ve mında müim degil, bu qırımtatarmı, bu ukrainmi, bu rusmı ve ilâhre. Yani burada bir cinayet bar, sen baş, cinayetçi orduğa kirip, insanlarnı öldürmege keresiñ. Yani eñ azından bu insanlar aqqında prokuraturanıñ haberi olması kerek degilmi, men bu aqta aytam. Baqıñ, bir-birimizni añlamadıq, Gülsum. Menim aytqanım, cemaatlıqtan çıqarmaq, o cemaatlıqtan çıqarmaq, anda acele toplaşuv, bir sobraniye, bir nedir, toplap laf etmek olmaq öyle olmay. Cemaatlıqtan çıqarmaq er bir qoranta, o adamnıñ o qorantadan böyle kontraktqa ketken qoranta, o qorantada oña quvanıp yürgen soyu qorantanı cemaatlıqtan çıqarmaq, demek, onı dualarğa çağırmacañ, toylarğa çağırmacañ, duasına barmacañ, ölüsine barmacañ. Odır bu cemaatlıqtan çıqarmaq. Añladım. Amma da barğan işğalcı böyle kontrakt ile onıñ kimde de çaresi bar, ebet, o malümatlarnı prokuratura toplay, olarğa bermek, bildirmek kerek ve vaqtı kelgende olar keregi qadar hapislerge qapatılacaqtır mahkemelerden soñ. O başqa. Yani, Şimdi, baq, E, buyurıñız. Eger başqa nege keçecek olsa, bir ne de aytacaq olam. Bugün de bugün mına bu Rusiyeniñ betin, bu işğalcılarnıñ beti kösterecek olam. Ebet, bütün halqımız bile Meclis Şmidt ekide yerleşken binada çalışa edi ve bütün cemaat istegen vaqtına kelip anda bizim başqanlarnen körüşe edi, toplaşuvlarğa kele edi. Bütün meclisler, regional, yer meclislerge kele ediler. O zaman böyle bu bina, men aselet böyle kösterecek olam, men bilesem, köresiz? Körem. Baq, nas cülben baqılğan bina edi. Şimdi de kelip o binanı, binadan bizi çıqartqan soñ, bu rus, Rus işğalcıları, russkiy duh neler yapqanları, mına bu binanı ne alğa ketirgeni şey mına Biraz körmek mümkün. uzaqça tutñız, Riza ağa, biraz uzaqça tutñız. Aha, böyle. E. Mına, böyle alğa ketirdi bu, bu binanı. Aha. E. İçine, içine bir sağlam bir şey qaldırmadı. Er şeyni paralap, hırsızlap alıp kettiler. Amma bu binanı bizni, binadan bizni çıqarğanda, olar polis qoydılar. Polis onı baqa edi. Bakın, polis baqıp, yana da bu böyle alğa bu binamıznı ketirdiler. Şimdi biz mahkemeler, çoq mahkeme alıp bardıq, yıllarnen mahkemeler alıp bardıq, Rusiye mahkemelerinen, ondan soñ YSPÇ, Avropa mahkemesine de berdik. Yazıq ki, Avropa mahkemesi daa de bunı basıp qarar çıqarmadı, bekleymiz. Amma rus mahkemeleri tez-tez qararlar çıqarıp, bizi qabatlap, bakın, nas bina tuta edik de, bizi qabatlaplar, sanki biz o istorik binanı güzel baqmay ekenmiz, öyle sözlernen onı bizi bizlerni çıqardılar. Şimdi qaç yıllardır, on yıldır bu bina boş edi, aman-aman yıqılmağa azır edi. Şimdi yañı qarar çıqarğanlar, soñki mahkeme qararı çıqqan edi, o ponujdeniye, prinujdeniyye direktora fonda podpisat dogovor kupli-prodajı, sanki olar fonddan satın alacaq ekenler bu binanı. Birincide, benim bank esaplarım Qırımda yoq. Ekinciden, biz bir zaman onı satmağa istemedik de, tırışmadıq da ve böyle añlaşma kategorik vazgeçtim ve soñ, mına endin soñ böyle qararğa keldiler, bu binanı bir muzik mektebine bermege dep, onıñ tamiratını başladılar. Ya şimdi bu binada birisi barmı, birisi çalışamı ya da boş turamı, Riza ağa? Yoq, o boş tura. Boş tura. Şimdi, şimdi olar başladılar böyle bir ne, tamirat başladılar onı, remont yapmağa. Ana, etrafına böyle neler, bir şeyler yapacaq olalar. Qullanmaq içün. Şimdi baqıñ, olar, olar bizden tartıp alğan soñ, başqa biri kimse Bir müftiyatqa berecek oldılar, soñ müftiyatqa bir qarşılıq kösterip, men yazğan edim, sen ne hırsız deposı olacaqsıñ dep, o zaman olar vazgeçti. Şimdi başqa adam bir şey tapmayıp bu binağa, muzik mektebine berecekler, sanki bir doğru iş yapalar. Baqıñ nasıl, nasıl bu güzel küme, bu Bu böyle alda qalğan binanı olar tamiratın yapıp, muzik mektebine berecekler, dep böyle böyle propaganda başlacaq. Amma da bir tarafta öyle, amma Doğrusı, meselâ, hırsızlanğan para, eger hırsızlanğan para barıp berilse camige ya da papazğa, ya da kimge olsa da, o hırsızlanğan para. Hırsız bir zaman özün aqlamaz böyle işler. Qırım ükümeti, Aksönovlar bunı böyle muziknen qullanacaq olıp, özleri bir güzel bir nede güzelliknen kösterecek olalar. Ebet, onı halqımız duyar, añlar. Onıñ içün hırsızlanğan, böyle banditskiy, banditlik yapıp bu binanı tartıp alıp, mahkemeniñ soñuna çıqmayıp, böyle konfiskatsiya yapıp, konfiskatsiyada, ebet, bu Ukraina malı olsa edi, aytır ediler, Ukraina malı. Bu Ukraina malı degil, bu blagotvoritelnıy, hayriye, blagotvoritelnıy organizatsiyanıñ binasıdır, cemaatnıñ binasıdır. O, onıñ böyle belli bir saibi yoqtır. O, yıl yıldan qullanacaq, qullanılacaq edi. Bizim halqımıznıñ bugün, meselâ, Meclis, yarın da bir şey olacaq edi, halq binası edi. Ebet. Ana şimdi böyle öyle planları tüzeler, onı da mesela aytacaq olıp da, halqımız duyğay ki, Aqmescitke yaqında ketmek, bu şey, bu plan. Yapqan işleri. Ya, mına Riza ağa, bunıñ ile alâqalı Qırım Fondu bir faaliyetler alıp baramı? İşte, dava açma, ne bileyim, anda uluslararası, halqara mahkemelerde Rusiyenen, işte, mahkelemeleşmek ve ilâhre, ya da faydasız olacaq? Men endi tek bu bina içün eki eki isk, iskmi, jaloba deyler. Şikâyet, aha. Halqara mahkemege berildi, tap on altıncı seneden beri. Olar qabul ettiler o zaman. O da bayağı bir şey, çünki anda berilgen zalıqlardan olar bir on fayızını alalar, qalğanları qaytaralar. Pek böyle qapular açıq degil, er şeyni almaylar. No, neyse, bizim eki bu bina, binanıñ etrafında eki işni aldılar, qabul ettiler, amma da baqmağa da sıra tüşmegendir. Aslı bu halqara mahkemesi YSPÇ çoq uzata baqılğan işleri, men bilesem, anda pek çoq olmalıdır bu işler, bizge daa sıra tüşmedi. Ebet, ister edim ki, bu cenk yapqan ükümetniñ işleri tezce baqılğaylar, olarnı başqa sırağa qoyıp, tez-tez baqıp qarar çıqarğaylar. Şimdi bu vaqıt olar tamiratın başladılar, qullanıp başlaycaqlar, amma Avropa mahkemeleri da qarar çıqarmadı, yazıq ki. Bunen beraber, Riza ağa, biz şimdi siz bu binanı ayttıñız da, bu mesele laf lafı aça dep aytalar da. Köresiñiz, şimdi rus işğalcileri, demek, bir vaqıtları Ukraina iş adamlarına, Ukraina vatandaşlarına ve ilâhre ait olğan mal-mülklerni, binalarnı olsun, sanatoriylerni, bu raatlıqhanelerni ve ilâhre çekip alalar ve ya auktsionğa çıqaralar, ya, demek, satalar, Moskvadan kelip, işte, satın alalar ve ilâhre. Ve bu kibi faaliyetlerniñ Qırımda çoqlaşqanını biz köremiz. Bunıñ yanı sıra, Qırımnıñ farqlı-farqlı vilâyetlerinde, rayonlarında bu qatil orduda iştirak etken askerlerge arsa, topraq dağıtalar, ev dağıtalar ve ilâhre. Misal olaraq, Qırımnıñ şimaliy taraflarında endi 2000-den fazla arsa dağıtqanlar. Bu, em Vagner askerlerine daa evelce olğanları vaqıt, em de şimdi, demek, Rusiye ordusında cenkleşken cinayetçi, qatil insanlarğa bu topraq dağı, yani bizim toprağımıznı, ana Vatanımıznıñ topraqlarını Olur-olmaz qatil insanlarğa bereler, dağıtalar, işte, vesiqalar yazalar ve ilâhre. Bu mesele siziñ, siziñ fikriñizce, bu meselege nasıl baqmalı? Asıl da bunıñ bir emiyeti barmı, yoqmı? Çünki ümüt etemiz ki, Qırım işğalden qurtarılır. Bundan soñra bu topraqlarnen ne yapılacaq? Asıl da bu mesele ne qadar şimdi laf etilmesi kerek, fikriñizce? Rusiye İnstitutları bu, olarnıñ evelden, sovet zamandan qalğan institutları öyle çalışalar, ögge yıllarnen, on yıllarnen ögge çalışmalar alıp baralar. Şimdi bular Qırımğa kelgen soñ Başladılar topraqlar bermege, belki de böyle adamlar boş qalğan binalarnı da, adamlar çünki çoq adam köçti, çıqtı Qırımdan, olarnı basıp alıp ve yañı evler qurup, yañı sanatoriyalar qurup yerleşip başladı kelme halq, Rusiye taraftan kelme halq. Olarnı ne içün olar yerleştiler? Ana bu onı olarnıñ institutları, men bilesem, böyle tüşüncenen yapalar. Vaqtı kelgende Rusiye ordusın Qırımdan attırıp çıqaracaqlar. Cenk yeñilecek, Ukraina silâ neleri, küçleri kirecekler Qırımğa ve bütün Rusiye ordusı çıqacaq. Amma bu. Bir million kelme halq Qırımda qalacaqlar. O böyük bir problema qaldıralar bizim başımızğa, Ukraina ükümetiniñ başına qaldıralar böyük problema. Çünki olar deycekler, biz cenk etmedik, biz keldik, ana bu Rusiye qanunınen bizge topraq berdiler, biz masraf ettik, biz ev qurduq, bu evi, ne içün siz bu evni tartıp alacaqsız, ne içün meni çıqaracaqsız, dep başlacaqlar çeşit mahkemeler, meselâ. Bu azırlıqnı Rusiye evelden basıp azırlaydı, Ukrainağa on yıllarnen bu problema qalğan. Añlaysıñız, o er zaman a bu bir yağa keldimi, a bu yeşil çibin kibi kelip özüniñ urluğını taşlay da, o urluğı başlay anda bir patsılalar çıqıp, o urluq tüşken yer çürümege. Bular da olarnı ketirdiler Qırımnıñ için çürütmege de böyle problemalar olğan. Biz biz bu problemalarnen da yıllarnen daa küreşecek, çünki öyle qolaylı olmaz. Amma belesem, birinci böyle bir ucumlar Ukraina ordusı Tez kelip başlasa, küçüm kösterip er taraftan bu kelme bir million halq da Rusiyadan, Rusiyağa qaçacaq. Çoqusı qaçmağa azır olacaqtırlar, dep duyam. Qalğanları Biz bu halqara mahkemelerine, halqara qanunlarına baqıp, olarnı da işğallı zamanda olarnı da işğalcı saymağa böyle qararlar çıqarıp, Qırımdan çıqarmağa tırışacaqmız. Olarnıñ qurğan evleri aman-aman bizge keregi yoq, çünki olar qurğan evler bu bizim zapovedniklerge, dağlar içine, dağlarğa yaqın. Biz mına Dobrovıç, Salgir boyuna ne qadar topraqlar aselet bu dağğa yaqın almadıq da ev qurmağa, bu tesir etmegey dağlarğa, añlaysızmı? Bular dağlar içine, dağlar içine evler qoldurdılar, kanalizatsiya şeyler yoq. Bu ekologiyağa zarar. Ebet. Onıñ içün qaysı qurulış ekologiya zarar olsa, olarnı men belesem tamırnen yığıp, doğurtıp yerine ketirmek kerek. Mına ayt. Böyle işlerni de alıp barmaq men belesem azır oldu. Mına ayttıñız da, bu insanlar Ukrainağa çoq problem yaratacaq ileride dep. Aqiqaten de bu böyle. Misal olaraq, 1944 senesi ana Vatanımızdan bütün halqımıznı sürgün etkenleri vaqıt Qırımğa bu NKVD artıqlarını, işte bu anda sovetler rejiminde çalışqan insanlarnı kelip yerleştirdiler, bizim evlerimizni olarğa berdiler, eñ yahşı Qırımnıñ taraflarında, e, ve bir müddet asıl da bizge yalı taraflarında yerleşmege izin berilmey edi, e, Qarasuvbazardan daa ilerige artıq ketemey ediñ. O sebepten ilk kelgenlerniñ çoqusı ya Qarasuvbazar rayonlarında, ya da çöl taraflarında yerleşmek mecburiyetinde qaldı, bu yetmişinci, 75-inci, sekseninci yılları. Soñra artıq izin berildi, doqsanlardan soñra, amma kene de, demek, bu kibi zorluqlar yaşanğan edi ve o taraflarğa tamamen bizim evimizge başqa insanlarnı yerleştirdiler. Ve bu insanlar 2014 senesi barıp referendumda iştirak etip, demek, sovetlerge alışqan, aşıq olğan bu insanlar referendumğa barıp, sözde referendumğa iştirak ettiler ve ukrain pasaportlarını yaqqanlarını da körgen edik. Şimdi vaziyet tekrarlana. Ve eger ki, misal olaraq, şimdi bu arsalar dağıtılğan bu insanlar, yerleşken bu kolonizatorlar bir millionğa yaqın insannı Vatanımızdan çıqartmağa mehanizmalar tapılmasa, bir müddet soñra olar kene çıqıp, olarnıñ torunları, bilmeyim, ya balaları çıqıp, bu rus toprağı deyip, böyle bir telüke ileride kene yarata bileler. Yani bunıñ bir mehanizması olması kerek, amma kene de bir million insannı sen nasıl çıqaracañ andan? Siziñ bunıñle alâqalı bir formatıñız, bir mehanizm, bir çezimiñiz barmı? Asıl da Milliy Mecliste bu meseleni laf etesiñizmi? Bu, ebet, terenden bu sualni daa baqmadıq. O, ebet, birinci ükümetniñ işidir. Amma bizim halqımıznıñ işi olarğa kelmelerge keskin baqmağa kerek olacaqmız, mecbur olacaqmız keskin baqmağa ve er kün aytmağa, siz eviñizge qaytıñız. Mana, çeçenler qaytqanda, olarnı qaytardılar, yañı bir sene evel razılıq berdiler, qaytardılar. Olar kelip öz eviniñ yanına oturıp, anda rus yasağ, ruslarnı da olarnıñ evlerine yerleştirdiler. Olar böyle adetleri bar edi, otura ediler özüniñ evi qapusı yanına, yanına, çıqara edi pıçağın, Çıqara edi qayrağın, başlay edi indemezden o pıçağın qayramağa. O, anda yaşağan rus çıqqan sayı, kelgen sayı köre o çeçenni pıçağın qayrap oturğanını. O, yüregine qorqu qoya edi onen. Soñ o, rus anda dayanamayıp, taşlap kete edi o evden. Onıñ içün anda o zaman yerleşken, evelden yerleşken ruslar, ruslardan aman-aman bir danesi qalmadı. E, öyle o halq, halq özü böyle çıqardı olarnı, meselâ. Bizim halqımız, ebet, Başından keçip kelgen, kelip keçken belâlardan soñ bir aqıllı bir fikir tapacaqtır. Onı, ah, ebet, bularnı çıqarğan soñ işğalcılar, orduları, bizim Qurultayımız olacaq, toplaşacaqtır, Meclisimiz, yañı meclis saylanacaqtır. Ve o zaman halqımıznen beraber bu meselelerde tüşünip bir qararlar alacaqmız. Biz pek yahşı añlaymız, halqara qanunlarnı bozmağa bizge da aqqımız yoq, çünki biz demokratik yolnen alıp baracaq qısmet olsa halqımıznı ögge ve Qırım da demokratik bir avtonomiya olmağa tırışamız, o zaman bir qarar tapılır. Meselâ, bazı bir qarar içinde Rusiyadan Bizler Qırımğa, Ukrainağa çoq böyle para berilecek. Nedir şu adları, o paranıñ adı? Nedir? Yeñilgen ükümetniñ. Kapitulâtsiya. Ya, kapitulâtsiyadan soñ. Reparatsiya. A? Reparatsiya. Reparatsiya de. E, reparatsiya neler aqçalar qoyacaqlar oña. O paralar kelgen soñ, o paralarnen Rusiyanıñ içine bir evler, köyler qurulıp, bu Qırımğa kelgen halqlarnı anda köçürmege böyle çare olacaq. Olarğa azır ev berseñ, içine olsa, meselâ, Yastıq, töşekler, qaşıq, qaşıq pialalar, aşlar, bir holodilnikler, er şeyni qoysañ, olar azır olurlar anda qaytıp köçmege, anda yaşamağa. Ve bir podyomnıy para berseñ, bir bir yıllıq, olar azır olurlar çıqıp ketmege. Amma diger taraftan, Riza ağa, bağışlañız, amma bizim ne işimiz? Bu kolonizatorlar qayda qalacaq eken, qayda yaşaycaq içün, ne içün biz daa olarğa para masraf etecekmiz? Yani zaten kelgenler bizim Vatanımızğa, kelmeşekler kibi yerleşkenler bizim toprağımızğa, biz daa olarğa başqa topraqlarda evmi alacaqmız? Yani ne qadar mantıqlı bilemedim. Zaten evleri bar edi de, bir yerden kelgendirler de. Ben bilesiñ ne tüşünem? Kelip bir senek, bir senek alıp kelip, bir seneknen olarnı alıp alıp atmağa. Ya başqa çaresi yoqtır da. Amma yañı da aytam, halqara qanunlar bar. O qanunlardan biz çıqmaycaqmız. Belkim de böyle olur. Olarnı da çıqarmaq bizim paranen degil, olarnıñ özüniñ parasınen, o Rusiye. parasınen olar çıqarılacaqın böyle yol qoyıp. Çünki olarnı, meselâ, çıqın desen de, olar deseler, mına, bizim ev qurdıq, paramız yoq, biz ne, onıñ evini satıp alacaqmız? Yoq. Yoq. Evini satıp alınacaq. Onıñ yol parası Rusiyadan çıqqan paranen, onıñ yol parasını ve andan alıp barıp ketesine parasını çıqarmaq kerek olacaqtır dep, o bir fikiridir. O mende çoq fikirler olur. Men onıñ içün deyim, Qurultay toplanışı toplandı. Qurultayda tüşünip adamlar, yaşlarımız, Ukrainadan kelip keregenler, kelirler, ana o zaman bir bu problemanıñ problemini tapar. Ondan başqa Ukraina ükümeti taraftan olar da halqara qanunları boyu olar da tırışacaqlar, olar da olarnı çıqarmağa Ukrainanıñ yolları olacaqtır ve biz olarğa yardımcı olacaqmız. Amma Ukrainada kimseden aytmadı, bu kelgen işğalcılar, bu bir millionğa yaqın ruslar anda qalacağı, kimse olarğa qol tutmadı. Onıñ içün olar anda qalmacaqlar. Onıñ içün azırlansınlar, köpürler bap-baş etkende aşıqsınlar. Mına soñğı sefer, mına patlağan soñ Aqmescitte er kes uyandı, er kes işitti. Taksistler maña yolladılar böyle Ne kartogrammalar bar telefonda, anda vızov taksi qızap qızardı, o qadar tez taksi qıdıra, o Aqmescit qaynap başladı, bu patlavlar başlağanda, soñ soraylar bir-birinden, ya nege o taksi çağıralar dey o qadar. Men de mında olarğa yazam, olar aşıqalar köpürni keçmege, tez-tez köpür patlamağa tezde. Ana, öyle, öyle zamanlar da körerik, qısmet olsa. Ya, İnşallah, er şey bularnıñ, bularnıñ olması içün Qırımnıñ işğalden qurtarılması kerek ilk başta. Ve şimdi, çoq şükür, bizlerge ğarbiy ülkelerden destek keldi. Yani siziñ fikiriñizce, şimdi Ukrainanıñ Ve Ukraina Silâlı Quvetleriniñ bu diqqat çekecegi yöñelişi, yani fokus yapacağı yöñelişi angi taraflar olacaq? Mına eki-üç daqqamız bar, Riza ağa, eki daqqamız atta. Tekrarlañız sualni. Deyim ki, yani artıq silâhlar kelgeninden soñra, siziñ fikiriñizce, Ukraina Silâlı Quvetleri daa çoq angi yöñelişni işğalden qurtarmaq içün faaliyetlerini şiddetleştirecek, çoqlaştıracaq? Bu daa çoq, siziñ fikiriñizce, Qırım üzerinde mi olacaq ya da Donbass tarafı, ya da ruslarnıñ saldırğanı taraf ilk başta olacaq? Men bellesem, mına şey, er bir kim aytsa, mobilizatsion problemaları bar Ukrainada, Rusiyada da o çoq problema, bizde de bar. Onıñ içün çoqça raketler kelmek kerek, o raketler birinci yandırmaq kerek, logistikalarını bozmaq içün Ukraina tarafqa yañı silâ kelmege, yañı mobilizatsion küçleri, Rusiye küçleri kelmegen. Birinci o. Ekincide, men bellesem, bu başlanğan işli neftebaza, benzin, solârka çıqarğan fabrikalarnı patlatmaq kerek ve demir yollarını patlatmaq kerek. Onen azırlıq tutmaq kerek, amma da Qayda birinci urmaq kerek? Ebet, men ister edim, Herson taraftan kelip bu quru yolnı keskeyler de, o yol, quru yol kesilgen soñ, eger Qırımda qalğan işğalcılarğa çare olacaq, Turğan köpürge, eger o zaman o yerine tursa, tez-tez Rusiyağa qaçmağa. Men öyle ister edim. Böyle bir başlansa, mına bu sammit keçken soñ, men bilesem, daa bir küçler berilecektir Ukrainağa. Ve çoq NATO ükümetleri başladı aytmağa, Ukrainağa zapret öyle berilmegey, istegen yerine Rusiyeniñ topraqlarına qayda bar silâ çıqarğan ya petrol çıqarğan fabrikalarını patlatmağa Sağ oluñız. er kes E, sağ oluñız, Riza ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Riza Şevkiyev, Milliy Meclis azası, bizim yayınımızda edi. Men ise, ne yazıq ki, yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindem. ATR ile oluñız.